Олимпиадае пыриськисьёс ваньзы ик школаын, собере ёросын вормисе потэмъёс. Удмуртилэн палэнысьтыз лыктэм пиналъёслы нош улос олимпиадаосын но визьзэ сынано луиз. Дарья Хаймина Глазов ёросысь Дондыкар школаысь вуиз. Олимпиадаын литературая тодон-валанзэ возьматӥз. Кыкетӥ арзэ ини нылпиос литературая но кылъя нимаз ужазы. Кылъя люкетаз текстэз история но грамматика ласянь эскеронлы саклык висъяськиз, нош литературая люкетаз чеберлыко произведениосыз тодонлы. Туж секыт вал юонъёс. Мар шугъяськытӥз? Вал отрывокъёс произведениосысь. И выбрать кулэ вал, кин сое вера вал. Со Глазов ёросын туэ удмурт литературая милям нырысетӥ басьтӥз вал. Тырше адями, турске, исследовательской ужъёсы но пыриське, удмурт университетлэн тодослыко ужъёсъя конкурсъёсаз но со басьтылэ призовой интыос. Удмурт кылэз рос-прос тодӥсьтэмъёс понна нимаз вожвылъяськон радъяськиз. Соос газет-журналъёсысь текстъёсын ужазы, кылъёсты куспазы герӟаны быгатэмзэс возьматӥзы, чеберлыко произведение малпанъёссэс веразы. Тужгес но тунсыкоез, мон сямен, уж со котькулы. Куинетӥез уж, ку нылпилы эрик сётӥське кыӵе ке но ужпумъя аслэсьтыз малпанъёссэ, мылкыдъёссэ юнматъяса, аргументъёсын юнматъяса, примеръёсын юнматъяса вераны. Туж шуг ӧй вал кадь, сочинениез гинэ гожтыны шуг мыным потӥз. Отын темаез сыӵе вал, кудӥныз мон туж умой уг валаськы. Удмурт культура егитъёслэн но 40 аресъемъёслэн вискын, со сярысь гожтыны кулэ вал. Олимпиадалы йылпумъянъёс шараямын луозы вуоно арняе. Шумпотымон ивор школаез йылпумъясьёс понна. Нырысетӥ, витетӥ инты басьтэмъёслэн удмурт кылъя но литературая огъя экзамен понна баллзы вӧзы 10 балл ватсаськоз. Со вылӥ дышетсконние пырыны луонлыкъёссэс паськытатоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.